Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, good morning or maybe good afternoon. How are you today? I hope you are fine and happy. Welcome back to English class with me Memdian Safitri. And today we will learn about structure skill 9 to 10. It's about noun-clause connectors. Ya, sebelum kita masuk ke materi noun-clause connectors, kita flashback dulu ya. Kita review lagi, apa sih komponen minimal untuk membentuk sebuah clause atau klausa dalam bahasa Indonesianya? Ada yang masih ingat? Ya, subject plus verb. Ya, sama halnya seperti sentence. Sentence minimal juga harus terdiri dari subject plus verb. Lalu apa itu connectors? Dari kata connect, menghubungkan. Jadi connectors artinya penghubung. Di sini maksudnya adalah kata hubung. Untuk menghubungkan apa? Untuk menghubungkan noun clause. Jadi dalam sebuah kalimat ya bisa jadi dia terdiri lebih dari satu klausa. Ya misalnya dua klausa. Untuk menghubungkan dua klausa tersebut dibutuhkan kata hubung namanya clause connectors. Nah, berhubung di sini klausanya itu berfungsi sebagai noun, kata benda, maka namanya noun clause connectors. Ya. Oke. Kita lihat ke contoh. Ya, jadi noun clause connectors namanya konektor yang menghubungkan klausa. Klausanya namanya noun clause, kata benda. Klausa kata benda. Kita menuju ke contoh. Part A. Noun clause as a subject of a sentence. Jadi, noun clause di sini fungsinya ada 3, sebagai subjek dari kalimat, sebagai objek dari verb, sebagai objek dari preposition. Kita ulas yang pertama yaitu noun clause as a subject of a sentence. Tadi minimal terdiri subjek dan verb. Kita cari dulu subjeknya. Subjek. Ya. Verbnya ini. Nah, ketemu satu klausa. Ya. Ini apa? Is verb. Kalau ini verb saja berarti belum menjadi satu klausa. Karena syarat satu klausa adalah subjek plus verb. Nah, when ini apa? When inilah yang kita sebut dengan connector. Ya, kita labeli sebagai C. Karena noun clause connectors, maka yang dinamakan noun clause itu yang menempel pada konektornya. Di sini konektornya adalah when. Yang menempel ke when itu klausa yang mana? Ini. Nah, ini ya. Jadi kita kasih border dulu di sini. Ini the passengers must board, ini noun clause-nya. When itu konektornya. Jadi noun clause itu selalu menempel pada konektornya. Itu yang perlu kalian ingat ya. Lalu yang kedua, is important to remember. Apakah ini bisa membentuk sebuah klausa? Secara kasat mata tidak, karena hanya terdiri dari verb saja. Tetapi, ya, itulah fungsi noun clause tadi, as a subject of a sentence. Jadi subjeknya di mana? Inilah subjeknya. Klausa pertama inilah sebagai subjek dari kalimat tersebut. Makanya di sini hanya ada verb. Karena subjeknya ini, satu gelondongan ini, satu noun clause plus konektornya itu subjeknya. Ya. Oke, jadi noun clause yang sebagai subject of a sentence, klausa yang noun clause-nya sendiri, dia memiliki komponen yang lengkap. Ada subjek, ada verb. Dan tentunya awali dengan konektor. Karena dia harus menempel pada konektor, makanya konektornya di depan. Baru kemudian diikuti oleh klausanya, subjek plus verb. Ya, lalu baru kita menuju ke verb inti dari kalimat tersebut, yaitu is. Ini verb inti dari kalimat tersebut, is. Ya, kan nggak ada subjeknya. Untuk klausa yang kedua, ini tidak bisa kita sebut sebagai klausa. Secara kasat mata kan gitu ya. Tetapi, kenapa ini adalah sebuah kalimat yang utuh? Karena subjeknya di sini.
when the passengers must board ini subjeknya. That's why kita sebut noun clause as a subject of a sentence. Noun clause sebagai subjek dari kalimat tersebut. Paham sampai sini ya? Oke, kita lanjut ke B. Noun clause as an object of a verb. Object of a verb. Ya, objek dari kata kerja. Oke, kita langsung boleh ke noun clause-nya dulu kita cari ya. Kalau kita mau cari noun clause-nya, kita harus cari dulu mana konektornya. Kita identifikasi dulu. Ketemu nih konektornya di sini. When. Karena syaratnya dia harus nempel dengan konektor, artinya dia ada di belakang konektor, maka ini yang disebut dengan noun clause. Nah, kita pastikan dulu ya. Klausa tadi minimal terdiri dari subjek dan verb. Kita pastikan dulu. Bener nggak? Oke, the passenger ini subjeknya. Must board ini adalah verbnya. Ya. Jadi, kita kasih border di sini bahwa ini adalah noun clause-nya yang nempel dengan konektor, ya. Nah, kita analisis klausa yang depan. Ini I sebagai subjek, know sebagai verb. Gitu. Karena letak noun clause ini ada di belakang verb, itulah kenapa disebut dengan object of a verb. Jadi subjek dari kalimat ini adalah I, verbnya adalah know, objeknya adalah ini, when the passengers must board. That's why dia disebut sebagai noun clause as an object of a verb. Letaknya dia ada di belakang verb, dia mengikuti verb. Ya, makanya sebagai object of a verb. Apa bedanya dengan yang ketiga? Nah, kita cari dulu ini sebagai object of a preposition. Kita cari dulu konektornya. Ya, ini konektor. Syaratnya tadi harus menempel ke konektor, berarti ini noun clause-nya. Ya, kita coba pastikan dulu subjeknya ada enggak? Ada, the passengers. Verbnya must board. Oke, sah ya sebagai noun clause. Oke, kita lihat yang klausa satunya, yang depan. Subjeknya apa? I. Verbnya I'm concerned about. Nah, di sini ada about. Inilah yang disebut dengan preposition. Karena letak klausa ini ada di belakang preposisi atau mengikuti preposition about ini, makanya disebut noun clause as an object of a preposition. Oke, jadi kita amati ya. Tadi noun clause as a subject of a sentence, dia terdiri dari konektor, subject, verb, verb. Jadi verbnya 2, ya. Yang kedua, noun clause as an object of a verb, dia terdiri dari 2 subjek, 2 verb yang dipisahkan oleh konektor. Jadi subject verb, konektor, subject verb. Lalu object of a preposition hampir sama dengan yang object of a verb, cuma karena di sini of a preposition, jadinya ditengahi oleh preposition. Subject verb preposition. Sebenarnya preposisi ini menempel pada verb ya, concerned about. Ya, depend on, interested in. Gitu. Jadi itu satu kesatuan dengan verb. Ya. Subject verb preposition, konektor, subject verb. Hampir sama dengan ini, cuma bedanya ada konektor di sebelum, ada preposition di sebelum konektor. Oke, kita lanjut ya. Nah, apakah hanya when saja? Karena tadi di slide sebelumnya kita hanya menemukan when sebagai konektor. Ya. So, sebenarnya non clause connector itu tidak harus when. Ya, tapi bisa what, bisa where, bisa why, bisa how. Bisa whatever, bisa whenever, bisa whether, if, bisa that. Kalau yang ini kita kenal dengan 4W 1H. Ya, kita sudah belajar ini dari SMP. 4W 1H. What, when, where, why, how. Whatever, apapun, whenever, kapanpun. Whether, if, ini apa. Apakah.
That, bahwa, ya. Oke, tadi kita sudah bahas ini. Lalu kita menuju ke latihan. Jadi nanti di real TOEFL kalian akan menghadapi soal semacam ini. Semacam ini ya, bukan seperti ini, tapi semacam ini. Nah, kita latihan dulu ya. Blah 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 was changed, caused many problems. Kita analisis dulu. Was ini sebagai was change ini sebagai subjek atau verb? Iya, verb. Caused, verb. Kita ingat tadi yang verbnya ada 2, semuanya ada 2, ya. Yang butuh subjeknya hanya 1, ada nggak? Tadi di slide sebelumnya ada ya, yaitu di bagian noun clause as a subject of the sentence. Ya, jadi karena tadi kita sudah bahas klausa itu minimal harus terdiri dari subject and verb, berarti ada yang hilang. Yang hilang adalah subject. Karena ini sudah mentok, tidak akan ada lagi kata-kata, berarti kata yang hilang otomatis di titik-titik ini. Ya, apa yang hilang? Subjeknya hilang, nggak ada. Ya, kalau sudah ada subjek, verb, kita sudah bisa menyimpulkan bahwa dia bentuknya berarti yang pertama tadi, dia adalah subject of a sentence. Berarti konektornya ada di depan. Oke, jadi yang hilang konektor dan subjek. Ya, kita eliminasi yang tidak konektor. Ada konektornya enggak? Enggak. That apakah konektor? Bukan. That apakah konektor? Iya. Tapi kita lihat dulu, apakah the schedule ini subjek? Iya. Kenapa bisa iya? Karena yang namanya subjek itu wajib berupa kata benda. That itu konektor, the schedule itu noun. Noun, ya. Jadi memenuhi syarat sebagai subjek. Berarti ini konektor, ini subjek. Gimana dengan because? No. Bukan juga konektor, bukan juga subjek, ya. So yang betul adalah yang C. Kita masuk ke latihan, ya. Jadi nanti di real testnya kalian akan menemukan instruksi semacam ini. Each of the following sentence contains more than one clause. Berarti masing-masing kalimat di sini, di bawah ini ya, dia terdiri lebih dari satu klausa. Underline the subjects once. Underline, garis bawahi subjeknya satu kali dan verbnya 2 kali. Circle the connectors. Buletin konektornya. Put boxes around the noun clauses. Ya, jadi kalian harus mengkotak atau memberikan box ya di noun clause-nya. Then indicate if the sentences are correct or incorrect. Jadi tentukan apakah kalimat itu betul atau salah. Coba nomor 1 ya. When the season starts is determined by the weather. Tadi kita baca lagi perintahnya. Underline the subjects once. Mana subjeknya? The season. Once ya, sekali aja. The verb twice. Starts. Ini apa? Verb. Berarti twice. Ya. Circle the connectors. Kita lihat connectorsnya mana? Nah. Kalau kalian lupa nanti kalian bisa lihat lagi diagram yang atau gambar yang di slide sebelumnya ya, apa saja konektornya. Dan put boxes around the noun clause. Nah, ingat-ingat tadi sudah dibahas yang noun clause itu yang nempel dengan konektor. Karena ini konektornya berarti yang nempel the season starts. Put boxes. Kita kasih box ya. Oke. Ya, memenuhi syarat enggak? Coba kita analisis lagi. Ini subjek, ini verb, ini verb. Memenuhi syarat sebagai subject. Noun clause as the subject of the sentence. Correct or incorrect? Correct ya. Number 2, why dinosaurs became extinct is not clear to researchers. Okay, subjeknya mana? Dinosaur. Kita underline once. Became. Kita underline twice karena dia adalah verb. Is. Kita underline twice karena dia sebagai verb. Kita
Bulletin Y-nya karena dia sebagai konektor. Lalu put boxes around the noun clause. Yang nempel pada konektor, karena ini konektor, jadi yang nempel adalah klausa dinosaurs became extinct. Ya, kita kasih boxes di sini. Nah, ini tadi subject, ini verb. Ini verb. Memenuhi syarat nak? Memenuhi syarat ya sebagai subject of the sentence. Jadi noun clause yang sebagai subject of the sentence, clause kalau clause konektornya selalu di depan. Jadi ini bisa dikatakan betul. Ya, why dinosaurs became extinct ini sebagai subjek kalimatnya is not clear to researchers. Selanjutnya, the schedule indicated if the teams would be playing in the final game. Kita analisis dulu. The schedule ini adalah subjeknya. Indicated ini adalah verbnya. Ini verbnya ya, ini subjeknya. If di sini adalah konektor ya. If-nya adalah konektornya, ketemu konektornya di sini. Nah, kalau sudah ketemu konektor berarti klausa yang mengikuti konektor bisa dipastikan dia adalah noun clause-nya. Oke, tapi kita cek dulu mana subjeknya. Ada subjeknya? Ini subjeknya. Nah, ini adalah verb-nya. Oke, berarti bisa kita pastikan ini adalah noun clause-nya. Ya. Nah, subject verb konektor subject verb ini adalah tatanan untuk yang berada di posisi object of a verb. Oke, karena verbnya apa? Ini verbnya, indicated ini verbnya, dan ini objeknya. So, the schedule indicated if the teams would be playing in the final game. Betul. Lalu yang keempat, that the professor has not yet decided when the paper is due. Betul enggak? That the professor has not yet decided when the paper is due. Kita lihat. Yang konektornya di depan itu hanya yang berfungsi sebagai subjek. Berarti kita harus ingat tadi di sini sama seperti nomor 1 dan nomor 2, ini adalah konektor. Ya, berarti di belakangnya ini harus full subjek plus objek. Betul nggak ini? Subjek. Subjek plus verb ya. Ini subjek atau verb. Verb. Ya, ini garisnya harus 2. Ini ada konektor lagi. Padahal di sini sudah ada konektor lagi. Di sini juga ada konektor juga. Di sini ada konektor lagi. Ini subjek, ini verb. Kalau subjek, verb, konektor, subjek, verb itu adalah model dari noun clause yang ada sebagai object of the verb. Tapi di sini konektornya 2. Ada nggak tadi di pembahasan sebelumnya? Kalau konektornya 2, nggak ada. Jadi nggak usah kalian pikir panjang-panjang, sudah bisa dipastikan ini salah. Yang dibutuhkan konektornya hanya 1 saja. Harusnya ini tidak ada. Nah, kalau ini tidak ada baru betul. Dia posisinya when the paper is due ini sebagai noun clause yang fungsinya sebagai object of a verb. Object of a verb. The professor has not yet decided. Ini objeknya. Decided what? Decided when the paper is due. Gitu ya. Tapi karena di sini ada that juga, jadi ini bisa dipastikan incorrect. Next, talk about where we should go for dinner. Talk about. Nah, ini ada preposition di sini. Ini verb. Ya, where ini adalah konektor. We di sini subjek. Should
go di sini verb. Verb, preposition, konektor, subject, verb. Tidak ada tatanan seperti ini ya. Ini namanya tatanan yang kacau ya, karena ini verb. Verbnya past tense. Coba. Oke. Berarti kita bisa pastikan di sini incorrect. Karena kalau dia adalah noun clause yang berfungsi sebagai object of a preposition. Nah, karena di sini konektornya di sini ya, jadi bisa kita pastikan yang mengikuti konektor ini adalah noun clause. Berarti noun clause berfungsi sebagai object of preposition. Nah, harusnya sebelum preposition di sini harus ada subjeknya juga. Subject plus verb, preposition baru ke konektor. Gitu ya. Ada komponen yang hilang di sini. Ininya nggak ada S-nya. Oke, next. Kita masuk ke skill 10. Use noun clause connectors or subjects correctly. Jadi bedanya dengan yang skill 9 tadi, skill 9 tadi, noun clause di skill 9 itu hanya berfungsi sebagai konektor saja. Tetapi di skill 10 ini, selain konektor, dia juga berfungsi sebagai subject of the clause, ya. Bukan of the sentence ya, of the clause. Oke, kita masuk ke example. Noun clause as subject. Whoever is entering the room must show his identity card. Kita garis bawahi dulu mana yang merupakan konektor. Ini ya, ini konektor. Is entering ini adalah verb. Must show ini adalah verb. Oke. So, mana noun clause-nya? Noun clause-nya adalah ini yang nempel di konektor. Sama peraturannya seperti yang di skill 9 tadi. Noun clause itu pasti nempel dengan konektor. Di sini konektornya whoever. Berarti noun clause-nya adalah ini. Is entering the room. Padahal clause itu tadi syarat utamanya adalah dia harus terdiri dari subject plus verb. Ya, sedangkan di sini hanya ada verbnya saja. Subjeknya apakah nggak ada? Ada. Subjeknya itu adalah whoever. Itu yang dinamakan noun clause as connector and also as the subject. Bedanya dengan yang di skill 9 tadi. Kalau skill 9 tadi hanya konektor ya konektor aja gitu ya. Kalau di sini konektor sekaligus sebagai subjek. Subjeknya whoever ini. Whoever itu subjeknya. Verbnya is entering. Gitu ya. Pokoknya kalian identifikasi kalau yang nempel dengan konektor sudah pasti itu noun clause-nya. Oke. Ketika kalian sudah ketemu itu berarti satu klausa kalian ketemu. Tinggal satu klausa lagi. Ya. Nah, di sini karena klausanya ini tadi kalau tadi di skill 9 ya sebagai subjek tadi kan konektornya pasti di depan ya. Sama di sini juga di depan. That's why di depan itu berfungsi sebagai subjek. Inilah konektor sekaligus subjek dari klausa ini. Kalau di skill 9 tadi kan setelah konektor di sini ada subjek lagi kan? Di tengah-tengah sini kan? Nah, di sini baru verb. Di sini tidak, karena konektor itu merangkap juga sebagai subjek, makanya satu aja. Konektornya ini, subjeknya juga ini, gitu. Dan ini verbnya. Oke, lanjut ya. Yang kedua, noun clause as object of verb. I cannot understand. How is your feeling? Kita cari dulu mana konektornya. Di sini ada how. Sorry, ini sebenarnya lebih tepatnya what ya. Bukan how. What is your feeling? Nah, what inilah sebagai konektornya. Lalu, karena noun clause itu harus nempel dengan konektor, maka bisa dipastikan ini adalah noun clause-nya. Kita cek dulu ya, ada memenuhi nggak subject and verb-nya. Is di sini sebagai verb. Loh, nggak ada subjeknya. Nah, ini bedanya.
Bedanya seperti bedanya dengan yang di skill 9 tadi. Di sini konektornya selain sebagai konektor dia juga sebagai subjek. Makanya di sini is adalah verb, what ini juga sebagai subjek. Dah. Ya, lengkap ya, subjek and verb. Nah, ini adalah subjek utama dari kalimat ini. I cannot understand sebagai verbnya. So, how is you feeling? Ini noun clause yang berfungsi sebagai objek dari verb cannot understand. I cannot understand. Cannot understand what? What is your feeling? Gitu ya. Oke, now noun clause as object of preposition. Sama seperti yang di skill 9 tadi. Bedanya apa? Kita cari dulu konektornya mana. Nah, kita ketemu konektornya who di sini. Kalau di sini sudah konektornya ketemu, kita sudah bisa pastikan bahwa the rest of the words ini sudah membentuk noun clause, ya. Tapi kita pastikan lagi ya. Will go di sini verb. Subjeknya mana? Subjeknya ini, who ini. Who sebagai subjek, who sebagai konektor. Gitu. Nah, sekarang klausa satunya lagi, we ini sebagai subjek, are discussing sebagai verb, about ini nempel kepada verbnya ya, dan about ini fungsinya sebagai preposition. We are discussing about what? About who will go for the conference. Gitu ya. Nah, karena letaknya noun clause ini di belakang preposition, makanya disebut noun clause as object of preposition. Nah, kita lihat apa sih noun clause connector yang juga berfungsi sebagai subjek? Ada who, tadi udah ada ya. Ada whoever, ada what, ada whatever, ada which, ada whichever. Nah, kita lanjut ke latihan. Nanti di real test kalian akan menemukan soal semacam ini. Titik-titik was inside her bag made me laugh. Kita cari, ada nggak konektornya? Belum ada. Karena di sini sudah titik, berarti yang hilang itu pasti letaknya di depan. Karena nggak mungkin lagi di belakang. Ini sudah titik. Ya, sudah nggak bisa kita menambahkan apa-apa di belakang. Ini sudah titik. So, konektornya nggak ada. Satu ya. Berarti di depan. Di belakang konektor itu sudah pasti noun clause. Karena konektornya di depan berarti klausa di belakang konektor itu sudah pasti noun clause. Oke. Sampai mana ini? Kita tentukan dulu. Ini verb. Nah, berarti batasnya di sini. Nih, ini noun clause-nya. Ya. Nah, apakah hanya konektor saja di sini yang hilang? No. Kenapa? Karena ini yang ditemukan hanya verb saja. Padahal untuk membentuk sebuah klausa itu dibutuhkan konektor dan apa? Untuk membentuk sebuah klausa dibutuhkan subjek plus verb. Berarti selain konektor, di sini yang hilang juga subjek. Ya. Tapi karena konektornya juga berfungsi sebagai subjek, berarti dia hanya akan ada satu kata. Ya, yang mana kira-kira? Whom, it, the fun, atau what? Ini sama-sama whom, it ini sama-sama satu kata. Yang mana? The fun jelas tidak, karena ini bukan konektor. Dia adalah konektor yang juga berfungsi sebagai subjek. It bukan konektor. Whom not understandable ya. Kalau di sini whom was inside her bag. Whom itu digunakan untuk manusia sebagai objek. Whom was inside her bag berarti di dalam bagnya itu ada manusia. Kan nggak mungkin. Ya, tapi what was inside her bag. Ya, itu yang paling bisa diterima. What was inside her bag made me laughing. Jadi, what di sini adalah konektor
yang juga merangkap sebagai subjek. Oke, kita latihan exercise skills 10 ya. Number 1, ini soalnya sama ya, instruksinya sama tadi. Each of the following sentences contains more than one clause. Underline the subjects once, subjek ya, satu kali, and the verb twice. Circle the connectors, put boxes around the noun clauses, then indicate if the sentences are correct or incorrect. Oke, kita analisis dulu, kita langsung menuju ke konektor. Kita lihat mana konektornya, ini, konektor circle. Ya, and put boxes around the noun clause. Noun clause-nya mana? Sudah pasti yang nempel dengan konektor. Nah, ini noun clause-nya. Noun clause tadi terdiri dari apa? Subject and verb. Ini verb-nya. Whomever ini konektor sekaligus sebagai subjek. Betul ya? Sudah memenuhi syarat. Oke, so ini noun clause-nya. Lalu kita menuju ke clause yang depan. Kita analisis, mana subjeknya? You. Mana verbnya? May spend. Sudah memenuhi belum? Sebagai kalimat, you may spend your time with whom? With whomever is important to you. Oke, jadi ini noun clause ini berfungsi sebagai object of a verb. Verbnya mana? May spend. Ini objeknya. Kita indicate correct. Yang kedua, what was written in the letter injured him beyond belief. Ya. Kita analisis lagi mana yang memuat konektor. Ini dia konektor ya. Jadi, karena ini konektor, makanya kita identify mana verbnya? Was written. Kita boxes di sini ya sebagai noun clause. Kenapa kita langsung box di sini? Karena yang namanya noun clause itu harus menempel pada konektor, dan konektor ini berfungsi juga sebagai subjek. Jadi tidak perlu ada subjek tersendiri lagi karena sudah dirangkap oleh konektor ya. Jadi ini noun clause-nya. Karena letaknya di sini, nah kita pastikan lagi ini adalah verb. Nah ini verb ya. Karena letaknya di sini, berarti dia sebagai subject of a sentence. Nah, ini adalah subjek. Jadi, kalimat ini subjeknya adalah what was written in the letter, verbnya adalah injured. Dan ini objeknya. Ya, ini objeknya. Oke. We can indicate it as correct sentence. Next. You should find out which the best school for your children. Oke, kita indicate ini adalah konektor. Dan sudah pasti yang di belakangnya ini adalah noun clause. Nah, syarat noun clause tadi adalah subjek plus verb. Subjeknya sudah dirangkap oleh konektor. Tapi ada yang kurang di sini. Apa? Verb. Mana verbnya? Tidak ada. Tidak ada verbnya. Berarti ini bukan termasuk kalimat yang betul. Kita indicate ini sebagai incorrect sentence. Oke, nggak usah kalian pikirkan kata-kata yang lain. Pokoknya selagi di sini sudah ketemu kekurangannya, udah langsung indicate aja this is incorrect sentence. Next, the employee was unhappy about what was added to his job description. Kita cari dulu konektornya di mana? Nah, konektornya ini ya. Sudah pasti klausa yang di belakangnya adalah noun clause. Kita cari dulu, karena ini sudah sebagai konektor dan subjek, kita cari verbnya. Verbnya di sini. Ya, kita box dulu. Sorry, boxnya ke ini ya. Kita box dulu ya.
mulai dari sini, mulai dari konektor ini ke belakang. Ini adalah noun clause-nya. Dan noun clause ini letaknya di belakang apa? Kita lihat, ini adalah preposition. Oke, kita lihat di sini betul atau salah. Kita cari dulu subjeknya di klausa yang depan. Ini subjek. Was unhappy is verb. The employee was unhappy about what was added to his job description. So, we can indicate this is correct sentence. And the last one, it was difficult to distinguish what was on sale and what was merely on display. Kita tentukan dulu mana konektornya. Ini konektor, ya. Kalau ini sudah konektor berarti hati-hati karena di sini ada N ya. Makanya dia diikuti lagi konektor lagi. Jadi jangan bingung nanti, kok ini konektornya 2? Tadi konektornya 2 salah. Konektor 2 di sini karena ini merupakan dua hal yang berbeda. Was what on sale and what was merely on display. Ya, makanya di sini tidak boleh what was on sale and was, tapi harus tetap ditulis what was on sale and what was merely on display. Jadi buat di sini juga berfungsi sebagai konektor, tetapi dia sifatnya menyatu dengan konektor yang awal, gitu ya. Oke, jadi kita nggak perlu identify lagi. Pokoknya ketika konektornya di sini sudah ketemu, nah kita box di sini ya, karena dia sudah pasti noun clause ya. Lalu kita pastikan lagi betul enggak komponennya. Karena ini konektor sudah berfungsi juga sebagai subjek, makanya di sini kita hanya mencari verbnya saja. Was ya. Oke. Ini bukan was on ya, tapi was-nya saja. Ini was-nya saja yang verb. Oke, kita lihat lagi kalimat atau klausa yang depan. Sorry, bukan kalimat, klausa yang depan. Ini subjeknya, ini verbnya. Lengkap ya? Subjek, verb, konektor, sekaligus sebagai subjek, verb. Oke, so we can indicate that this is correct sentence. Alright, that's all. The delivery of the materials from me, and I have a quiz for you, so please you can access this link to do your quiz, to check your comprehension towards this material, to check your understanding about this material, and then next you may do your exercise in the file uploaded on your e-learning. Okay, and thank you for your attention. See you next week, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a great day.